Fea e ale tamau ainga mau fale mananaya se avera amor wa o salamo faya uma moli mau sei si lo uainga o lo o yayo so ito alima e lo mo ya tu aile ne tala me I fado po ila to uma se avera amor to dia baya lo tamana talo fatu nei fiafi e pa ia mana mangu se tatou kutunu e so se tafole la fa peona mawa mai e le tatou ko kala menei fa talo fatu ma lo le soifua ma lo fo ile la ni ma tan tonu lo manuia o to le lofa malanga le le tatou tapa ausili tai mai lo soifua mo lo nei yola ile a matanga fe au manga luenga le nei wa yaso fa talo fatu ya te o do se uso fo i se tofa fine o se tinao se tama wa fea le nei polo kalame mo stemi mua ia o lo ingo o Kevin River ia o lo fa peona fa tau te pea ma to polo kalame o onga fa re tu spa ia e me se fo i o le tala no ino le upu le atua e lungo le platform nei e vea fo o se sao vi so ani le sa valinga fa le nganga ia ai vi ia le atua i le nei fo ia va no fa peona fo i mai le tanto tua tatu te fa longo i na upu le ola tatu te o inai ia le afiong pa ia le atua i te tonu o le tuspa ia i le tele o vaenga o le tuspa ia te tango e faitau o te whape atu. E pito I sili o na tele atu teimi e te whaitau o tu. E whai mai na o Yesu na ilo o teimi na launga Yesu. O le tele I o teimi e o Yesu le upu mai o se mea e se fo I le tā ua. Le o ino le upu a le atua I o tātou malama o la paulo fo I a Timoteo. Whapea, I e whapea ona e vai tonu ina le fiongpa I a le atua. A wha mai le tala apolo, wa tātou I loa wha le atoa, le isi e atoa sona I loa le tuspa ia, le I fo isi e atoa toa, ono tātou, wana o e iwaenga tātou te le malama mai, ai o le anganga o le atua, e whe soani mai lo tātou vai, o ia fo ia tai ia te tātou, o onga o mea uma o lo whapea ona tātou, a whaatino ina I lungo le neipolo kalame, ma walalo le anganga I lungo le atua, ia ono le avanoa o tu ina mai, e whapea ona tautua ina hai, ia o tau masu ai le ipu vai, ia mo le atua, tautua ina ai lana whanau, whaatalo whatu ia te o tau, ma lo le soifua,
ia ai le ia lo fo tatou prokalame fa talo fa tuna tatou uso mo fa fine lungo le tatou website KLMministry.org e le ngata fo ilea i o le tatou YouTube channel o lo fa peona mafuta mai ai ia nisi fo le uso ia manisi fo i o lo fa peona fa ngai na televise ia manisi o ainga e fa peona mafuta mai mo tatou prokalame ia ai mo se ai lungo le Facebook ia lo fa peona to tele ia tatou lo mafuta mai ai malo so ifua le rei fiafi ai le fa ngasoloina tatou mata upu mata tatano foi ia o mafau e fa peona o pipi pe se mata upu e lata le tatou mata upu le Bible study e por tatou a onga tu spaia o lo fa peona fa nga solo le terminei e fo inisio vala o lo fa peona ia ia o le tatou oe tal no ia ia ma fa malama ai tatou tele i o atu i le anu au tu ia mali loloto nisio mata upu ia e mawhai o le tatou fa nga solo ina ma tatou tatano e la tatou talo le tō le mātou tamā, vi ia la ua fio le nei fia fio le ava no auro wa e au maia, mātou te toe whaalongo ai ma mātou wa o ina la upu. O lo wanganga pa ia o oio le whaia o ngasili, le anganga lea wa whapeo na moli mau i o mātou wanganga, o lo wanganga fo i o lo whapeo na i to tonu ia te i mātou, e a o ma i ma whaatonu i o mātou tangata. Ai maise tamā, le mana vaola mai lo wanganga i le nei tu la, se i e whetalai, malama lau upu ia te i mātou, ona wa whano o mātou tangata, wa whano fo i o tangata, ono le ai o se malama, le nei a fiafi tamā au o tau mawhai e whaamatala, o oio le whaia onga e wha moe atu i le poto ma le tō mai, ai maise le whaalinga mai a te oi. Whetalai oi au tau mawhai e whaamatala tama au mailenga ngana whaingo fie, whaataita inga whaingo fie, e malama ai lau whanau, awa o le ale wingo le tala le lei, ai le malama o mātou tangata. Lo wanganga pa ia, se i tātou ngā lulue, whaatasi o lau whanau o e ua ngā lala i lau upu malo nei tangata, ia whaapeo na o ngā tutonu ai oe, whaamalama lau wawhionga. E meise ia suia i o mātou tangata, tama e le o le poto, a ia whailoa le mana o la wawhio i lau upu de nei a fiafi, ngā lue lo wanganga, fisosoani o mātou tangata, ono le suafo o Yesu Keriso wo le mavala aua tuai nei. Amene ma amene. Hallelujah. Vi ia le tua. E de dei a fiafi. E o te lo whaapeo na whaanga solo ina le tātou mata upu yaso le wa yaso. Ma o se mata upu tāua. Ia, wa umo na whau ina fo i whaavai o le tātou whaamatala ina o se holi. Ia, o te loe umi se te ino tātou tatanoa na mata upu. Ai eini si o vala e ono tātou wo e tātou te tala noa hai. Ia, makawa fo i tono le mata upu le. Ina ia e malama. Pe ai se ale mea e a tonu e umanena whaamatala le tātou mata upu leo tātou tala noa i le teimile nei, ona e iloa fo i la i o lona tāua e mafuaina au mai le anganga tātou tala noa ai. Amene. O to tonu le tusi ale mua Korinito e sifunu lima. Fai upu e lua ono fai mai. O le toe fili e faaumatia, o le OTI lea. O le toe fili e faaumatia, o le OTI lea, the last enemy to be destroyed is death. O le OTI. Ma, o le nei a fiafi, o te mana o ia te oe, e ao ona e malama le leile a fiafi le nei. O le mata upu le nei o le OTI. O se mata upu te le fo i tutono le tuspa ia, a e le o tala noina. A o lea la tātou o atu e, tātou te valia le nei mata upu le nei a fiafi. Ma o wha iloa tua ia te oe, le tā hua ia o lou malama fo i lea mata upu. Ina ia e whai e se whainga, manu o iai le wha moe. Amene. I te tonu ala tuspa ia e tustusinga ala tuspa ia, lea fo i la tātou o e wha matala atu ma, wha ali atu mau ala fiongo pa ia le ale mau tonu la fiongo pa ia le atua. Amen. Fa mai le tala le i te tonu le tuspa ia e tolu oti i tu ai ngā oti la i te tonu le tuspa ia. E tolu oti la i te tonu le tuspa ia le la tātou tanoi nei. O le oti mua
o le oti faaletino. Oti faaletino po le oti o le tino. O le oti lona lua, o le oti faaleanganga po o le oti o le anganga. O le oti lona tolu, o le oti e faavavau. O oti e tolu lai tala noa i le tuspa ia. Ai a e malama fo i vaenga nei. O le a te le sona fesoasoani a te oe i lau savalinga faaleanganga. O le ala utala noa i le afiafi le nei, le talitonunga, na o le lua oti o le utala noa i nei. O le utala tau mawhai utala noa i le oti mua le oti faaletino. Lona lua o le oti faaleanganga. O musu e whapu uri tātou mata upu o se teimi mua le o tātou tala noa ai. Ia e ao ona fofola umanisi o vaenga ia e malama. Ona whai mai le tala tuspa i o le ngaoi e sauea e ngaoi. A whai e te le malama. Ona saula i o ti apolo whaasese oe. O le whai ngō fia i ona whaasese malue le tangata lo talitonunga. Pe a whai e te le malama i le awhionga pa i a le atua. Pe a whai e te le o i loa le mata upu leo le oti. Ia ma le te lo isi mata upu. Amene. Ai umafo e nina tātou tala noa. E loa i fo i la i o le tahua. Tolu oti faaletino, oti faaleanganga, ma le oti e faavavau na o le lua la oti o le tala noa le afiafi le nei. O le atu o le oti e faavavau, o le tātou tala noa i le isi taimi. Ona e whaisi te le ao na vali le lei ia le lei le faataatianga, fo mai le upa tuspa ia, o fea lava le me pa u ia i le la au, o i ngā lava e taati ai. A whai e le lei, a whai e ili le la au e pa uisa sai. Fo mai la i o tuspa ia o i nā lava e taati ai. Wha pe nā fo i la meo mata upu ma o a onga. A whai e le e a o fea lava le meo le a palasi e le o a onga malona wha matala ina. O i nā o le a taati ai. Ta taula o na whai ia sa o le mea pa u iai. Amene. Tātu te wha moe le nganga o le atu e fsoaswani mai. Le upa tuspa ia fo mai. O le toe fili e faaumatia o le oti lea. Angu saa fu ringa yoki. Paua leo le fili o le lona winga e faisi te leo le malosi anga oti. Fuang fai mai kuspa ia koe paua anga le fili o le fili. Fai mai e te tauna faaumatia o le oti. O le oti faaletino. A tatuan no mo le oti faaletino. I te tono le tusia Iakopo, o lona mata upu e lua, fai upu e lua ono. Fai mai le upu le tuspa ia. O le oti faaletino e faapea. E faapei o le tino ua oti ia pe a te a le anganga. E faapei o le tino ua oti ia pe a te a le anganga. For mai, for has the body apart from the spirit is dead. For as the body without the spirit is dead. O le oti la faaletino pe a whai alu ese le anganga mai le tino. O le teimi la vai alu ese ai le anganga o le tangata mai lona tino o le oti le na faaletino. Separation of your spirit and your body. Amene. Le tala no mai le tuspa ia for mai fa pena le fa tua faith apart from works is dead. For mai o le fa tua e no manga luenga e oti. La fa atu sai foi. Ale aise a fa le aise nga luenga e oti fa tua. For mai fa pena fo ila lotino. For mai o lotino e ese mai e lo wanganga. E no mo lo wanganga o le tino la e oti. Mea le nā lai o fo i lungo lea. Fo mai a o iai Yesu i lungo lea. I lungo le sātau fo mai. O tu i nā tue ia lo nā nganga. Waru ese lo nā nganga o na oti lo la i o Yesu. Po ua maliu Yesu i lungo le sātau ro. Waru ese lo nā nganga mai to tonu o lo na tino. Amene. Le na tātou fai tau le i tātou mata upule na tala no le vai aso le laso tofi. No tātou i lo ai. O fele me na maliu Yesu walu ai.
lana alu ia paradaiso asi la tatou mata upule tatou talanoa ai e alu e maua ona ole mele te o ina nei e faavai lunga ole mea na e iloa mai ana nafi ia martatou aʻoaʻoga le ua uma o le oti la faaletino le fa mai foi tala ta vita i totonu le salamo e lua sefulu ma tolu foi upu e foi mai o laula au foi mai e uina o savali i le vanu o le ata o le oti o te le fefe lava i se mea leanga o le oti le nai tala no i ta vita ina o lai tala no ta vita i le oti le tino alu ese mai excuse me alu ese mai le anganga mai totonu o le tino o le tangata I te tonu le tusi a whaalinga, o lona mata upu e lua, i le whai upu se fulu I teimi o pōpua ngā o whia ngai matangata, whai mai le whetalai ngā rin. Tātou whai tau whai mai. Aua lava I te whewhe I mea o le a e ti ngā ai, pōpua ngā ma mea tupu leo langa, whai mai whaauta, o le atu ina atu ni o outou e le ti a polo I le whale pui pui, ina ia tofo ina ai outou, e pōanga fulu fo'i e pua ngā tia ai outou. Whai mai la ia e whaamaoni se ia o I le oti. Whai mai le whetalai ngā Iesu, ia e whaamaoni se ia o I le oti. O le oti le tala noa Iesu I, o le oti le tino. Whai mai e te whaamaoni se I longa lava o oti lo tino lea. Waru ese lo wanganga. Whai mai ea, e te whaamaoni se ia o le oti. O lala e tala noa Iesu po le upo le tuspa ia le tusia whaalinga. O lai tala noa I le oti o le tino. E leo tala noa I le oti o le anganga. O lea tua, o ia o le anganga. O le ti apolo, o ia foi o le anganga. E le aise tino o le atua polo tino, e le iso na tino whapena. E le ai foi se tino o le ti apolo. O mo meo anganga. O le atua o le anganga, o le ti apolo o le anganga. O le lalo langi le nei tātou te whiolai, o le lalo langi o le tino. E le mawhai o na whea I se anganga I le lalo langi le nei, se anganga o le tangata, e au noa masona tino. E nofo ai. E tā ua la le ai o le tino le nei. Mea le nai ala ina tā ua le va ai le lei o tātou tino. E tā ua foi, I te tono le tusia e peru, e o foi a Iesu, o Iesu sai le tino, o sai le anganga, ai le imaliu Iesu, o ia sai le anganga. Whai mai le tusia e peru o lona mata upue. A se fulu whai mai whaasi usi ingo al whai upue e lima, tatu whai tau whai upue whai mai. O le mea lea, ua whetalai mai ai o ia ilona maliu mai le lalo langi, o manu fasia a toa mataulanga ua e le finangalo I ai. Whai mai la ia, a ua saunia e oe le tino mo au. Ana le ai se tino o Iesu e le mawhaina whelua I Iesu I le lalo langi le nei. E tā ua le iai o le tino ono o le lalo langi le nei, o le lalo langi o le tino. E le I mawhai ala na whai ua ewa ai fo I se anganga pa ia o whelua I malaunga sin wharisa. Ono o le anganga pa ia o le anganga, e le ai sona tino. E sau fo I la le anganga pa ia e su e le tino e no ai. E te le iwa aise anganga pa ia wa launga, e te le iwa aise anganga pa ia wa whae e ona lima, te le iwa aise anganga pa ia tala noa mastangata, aise a, ona le aiso na tino. Ai ua ewa ai le tangata ua whaonga ina po o le tangata ua iai le anganga pa ia, ua ewa ai ai o lai tala noa, ua ewa ai le tangata iai le anganga pa ia o lai launga, ua ewa ai le tangata iai le anganga pa ia o whae e lima, ua ewa ai le afo, I le tangata iai le anganga pa ia o whaiva venga. E whaonga ina ai le tino o le tangata. Whamele tala le tuspa I o tātou tino le malu o le atua. Mene, tā ua I o vaenga ia ona e o nei atu I lalo peto I lalo. Whatua e malama I lo le winga e le ino nau whamatala mea ia. Mō lau sila fia. Mene, I to tono le lua Peteru, lua Korinito. O lona mata upu e lima. O le tala noa Paulo I e whaatusa ina ai lou tino whai mai, a wā ua mātou I loa, a whai e le petia lo mātou whale a pitanga whaale lalo langi, lai tala noa I le tino, o le whale lalo langi.
o le fale a pitanga leo lo wanganga i le lalolangi. Fai mai, a wā ua mātou i loa, a fai e le petia lo mātou fale a pitanga fa le lalolangi, ua ia te i mātou le fale mai le atua. O le fale e le i fai e lima e whaavavau i le langi. Amene. Aua fo'i, a wā fo'i, ua mātou whio wa i le nei fale, o loo nau tele i le fia wha o fuina i lo mātou fale mai le langi. La e tala noa i le tino, o la ito tonu le anganga, o le fale o lo wanganga i le lalolangi pēo no whai atu, e le mawhaina whaelua i le anganga o le tangata i le lalolangi, e au noa masona apitanga, e whaelua iai. Whai maila ia, a whai foi o wha o fuina i mātou, e le maua i mātou i le lava lava. A wā o i mātou o i le nei fale a pitanga, ua whewai i mātou o loo mawhatia, e le ono ua mātou loto ina ia tō eseina ofu, a ia wha ofu ofuina ina ia tō whatu moana ina lei uvale i le ola. O ia fo'i ua saunia i mātou mō le nei lava mea o le atua ia, o ia fo'i ua foa i mai le whaamaoni o le anganga ia te i mātou. O le nei, ua mātou loto te tele e le au noa, ona ua i loa, a o mātou ono nofo i le tino, ua nofo ese i mātou ma le ali. Foi mai a ono nofo i lātou i le tino, o aila e nofo i le tino. Foi mai a ono nofo i mātou i le tino, ua ono nofo ese i mātou ma le ali. Fai mai la ia, a wā o le whaatua ua mātou sa vavali ai, ai le o le tino mai o mea fai upo e valu, ua mātou loto te tele ma ua sili lo mātou manao, ia o ese i mātou i le tino. O ti wha le tino, fai mai, e sili atu lo mātou ese martino pe o ti le tino, a ia no nofo i mātou maleali. Amen. O le e sili atu lo wā, o lo woti le tino, fa mai o lea, o le oti o le o tangata mi o tonu e sili. O na fo e sili le mea lai te alua. O laua e wha atasi atu i leali. Amen. Ia manino alau amen. O lo tino, le oti le tino le tano, le apostolo. O le oti o le tino. I to tonu o le, te tatou wa ai e le fautuanga Paulo na ave i le ekalesio Korinito. O le ekalesio Korinito, lo wa o le tala ia Paulo. Foi mai wa ia ile. La wa ile faita anga o la ua nun wa pe faita anga wa faia va le tasi le ava lo na tama. Wa alu le tali wa faia va i le tama i la fo le to lu o lo na tama. O le faita anga la na le wa tupu i to tonu o le ekalesio polo o le tala le o ya Paulo. E ia ile fautuanga Paulo na ave le ekalesia e fai e whaatitau le tangata lea. Le la tatou fai tautu ai. Fai mai. Wa sala lau le tala o ia te outou le faita anga, o le faita anga whaapea foi e le o tā ua inu ese, ina ua fai a vā le tasi le a vā alona tamā. O outou foi, ua outou loto fefete ea, ai tau te le whaanoa noa ea, ina ua tuu ese ina ia te outou le ua whaia le nā mea. O au foi, o loo le iai lo utino ia te outou, aua ia te outou lo loto, ua umon o wha masino i le ua whaia whaapea le nā mea. Peisia i ua ou iai lava. Pe a wha poto ina o whautuanga lea Paulo na ave le kalesia le me whaile tangata le ua alu no nofo ma le a, le ito inga whaita anga lea whameta la Paulo. Pe a wha poto ina o tau wha atasi ma lo uloto, ma le mana o lo tātou wa li o Yesu Keriso, o le suafo o lo tātou wa li o Yesu Keriso, fo mai, tau te tuu ina atu wai le ua wha apea ia satani, ia o tau tuu ina atu le tangata lea e whaia la mio lea, ave o ia satani, tuu o ia satani. Fo mai la ia, e whano ai le tino, ina ia sao le anganga i le aso o le ali o Yesu.
Fa mai le tala o le tangata le, o le tangata ua whanau fawina. O le tangata lotu, o lai lotu I o ia Korinito. A laua no nofo malea, o laua whai a vā mare to o lua o lona tamā. Fai mai lo le tala a Paulo, I o tau poto whaatasi molo uanganga, deliver such person to Satan. I o tau tu ina atu ia satani, ina ia whaaleanga ina le tino ia vavenoti. Ai ia sao le anganga I le aso le ali. E oti le tino, o le naunauina o le whaanau ta inga o le apostolo Paulo, awana I oti le anganga. Fai mai tau tu ina atu le ua whaapea ia satani e whano ai le tino. Oti e le tino lea. Ina ia sao le anganga I le aso le ali o Yesu. O lea e tātou te tala noi o le oti I le tino, o le anganga, o te whaongaina le whaateita inga e whaapea. O lou tino I le lalolangi le nei, o le apitanga le tano le apostolo, e pei o le tangata fo I le masani o na le uvaenga I o I le masina. O le lalolangi le nei, o le lalolangi o le tino, a o lai no tangata le lalolangi nei le masina, e o atu ele mawhaino o atu sa vavali whape nei pe o wa feo wa I whafo le masina, pe ia laia, ma nawa I lea. Fo I le sa vavali lungo le masina, ma o tatou va ai lefa o ngā le space suit, le space suit fo I lele, e feo wa ai ai. E o tu la tangata wha o ngā le ofu le nā, o na feo wa I la ia le masina, a le ai se ofu le nā. E oti le tangata lai tutonu. Lona lua, e le o le tangata mo I le tino, ai o le tangata mo I lai tutonu o le a, o le ofu. E le o le tangata mo I le ofu lai fafo. Ai o le tangata mo I lai tutonu o le ofu. Lai whelua I le masina. E whaape nā fo I la. O le lalo langi le nei, o lou tino lea, e le o se tino e tū mau. Ai o le anganga nei tutonu, o le tangata moni le nā, o le anganga le nā e whaavavau. O le lalo langi la le nei, o le lalo langi o le tino, e tatau ona ewa aia le leilo tino, ina ia mawhai mea na aua ina, le tātou titalo I le atu e wha amalo lo tātou tino, ina ia mawhai ona whio I peo tātou wanganga, I le lalo langi le nei, wai o le taimi ai wha aleanga ina I le tino, peo le tāla Paulo, tu ina atu ina ia whano le tino, wai o le taimi ai leanga ai pe oti le tino lea. Ona, anu eserola I o le anganga. Mea lea le ina tā ua le look after our bodies. Va ai wha le leo tātou tino I mea ai tātou te ai. Amen. O a foi. Ia ma whai tete. Ai ua whelua I foi. Whai tete ia malo lo le tino. Ma va ai wha le lei tausi le leilo tino na vatu e lea tua. Ona o lo tino. O le malu le nao le tua. O le taimi ala e oti e lo tino. Pe uma ai wa shut down the system o lo tino. Alu ese rolo manganga. Mea nai tā ua ai le tausi le lei o tātou tino. O lea ua. Whamaire tā la Paulo, o mātou loto te tele. Ma ua sili lo mātou manao I o ese I mātou I le tino. A ia no nofo I mātou maleli. O le oti mua la le tutonu le tuspa ia. O le oti wha le tino. Mo oti le tino lea. Lai whamai le tusi ya kopo. Excuse me, for has the body without the spirit is dead. For my ole me fa pe ole tino e au no maleanganga e oti. Oti mua la na le tono tuspaia. Lai tala no el tuspaia. Amen. Ole oti lona lua la lela a umi se taimi tātou te oa I ono le oti lea. Ta tau ona fai I se whainga. Ma o le oti lea, e te tau ona e malama ai. O le oti fo I lea, le wha se se ina I le tele o awa onga. Tala poro tātou I loa wha le atoa. Amen. Nei vaenga o tātou I loa. Te leo whai atu te I loa mea uma. Te mana o wha ahali atu fo I mau le fionga pa I a le atua. O le oti lea, o ti wha alua, o le oti wha alea nganga, spiritual death. Oti wha alea nganga. Amen. O le oti wha alea nganga,
o le alu ese mai lea o le anganga o le atua mai lo anganga. The Spirit of God separate from your spirit. Or the separation of the Spirit of God and your spirit. Alu ese mai lo anganga mai lo tino, oti lo tino. Alu ese mai le anganga o le atua mai lo anganga, oti lo anganga. O le oti la le nā wha le anganga. Le la atato ua tala noa au te manao ia te oe aua te ia e malama lama i le vaenga atoa le la ufa matala ina. Ona mai e tu le la atato ua i tu e su ele mena oti ele tangata se ia o mai le teimina toi restore ai le tangata. Amen. Hallelujah. Fa mai le tusi le Efeso tato atu mua ele i. Efeso e lua. Tato faitaru fa ipu mua ma lua fo mai o outou fo i lava o e na oti i a mio leanga maanga sala. Fo mai o outou na oti. I a mio leanga maanga sala. O lai tala noa paulo i tangata o lai feola. O lai tala noa paulo i le e kalesia i Efeso o tangata lai whaasasanga mai. O lana tusi ei paulo o lai feola mfia feoai. Ai whai ei paulo o outou fo i lava o e na oti i a mio leanga lona winga sa feoti. Lea le oti la tala noa i paulo. Fai mai la ia, fai mai nou tau woti a mio leanga maanga sala, nou tau sava vali a iana mua, e tusa ma le tua le neila lo langi, e tusa ma le tai o le au faipule i le bani monimo, o le anganga leo lo o matuanga lue nei, i e ua whaalongo ngata. Fai mai le, mea tā ua i paulo, mea mua, fai mai o lai oti, o ai le tangata o lai oti, o le tangata o lai muli, o lai ngā lue ai le anganga, o lo ngā lue i tu o e whaalonga tā. E maafua na oti, ono le anganga lai ai. The spirit of, that works behind the disobedience. Le anganga lai ngā lue i tu o le tangata lea, o lea laia, mua, o lai oti, lona lua lai whai mai paulo, ono lai ngā lua ele anganga lai ngā lua i tu o e whaalonga tā. O tō mana tua fo ila ukama le ngā luwhai e Yesu se alu e kamu rako lako ai ngai whai Yesu, ko ule au whioki o e tanu lato woti. Fo mai tu ule au whioti o e tanu lato woti, o ai e whioki. O lai tala noa Yesu i tangata whiola o e tanu le tangata la woti, e wha mai Yesu, tu ule au whioti o e tanu le oti. Ona e mawhai lava ona e ola, a lai oti. Lai tātou te oti. Amene. Lai tātou ue vali e tātou wata ona, o le whaingatā ma le confuse o le o ongo le tuspa ia i le teimile nei. Ona e toa tele tangata e tāri tonu e le aise anganga i to tonu o le tangata. Fua mai o le tangata e tutusar tangata marata i whau ma manu a oti. E le aise anganga. O le tari tonunga leo o le awa onga stasio e kalesia. A o tonu o tuspa ia. E le anganga i tonu o le tangata. I to tonu o le. Amene. Tato atu mua se i vali le tātou wata. Mua Korinito. Fa upa sifuma le mala. Umis teimi o tala noa i ne i e malama le vaenga leo. Mua Korinito lom ta upa sifuma le ma. Fia fai tauru fai upa fa lima. Fai mai. E whaapea foi ona tu sia. Na whaia a tamu le urua i tangata ma tangata ola. O a tamu ina ua whaia e lea tua o le tangata o lae ola. O le tangata na whaia e lea tua a toa na whaia e lea tua ola. Ai whai mai le vaenga nei tua ifo. Whai mai a o le a tamu muli. Ai tala no ia Yesu. Whai mai o le anganga whaaola o ia. Whai mai a. Whai mai a o le a tamu muli. O le anganga whaaola o ia. Na whaia a tamu o le tangata o lai ola. Ai sau le a tamu lona lua o lai kau whaaola anganga o tangata. O fe eile mele na tupu le vale o a tamu mua ma le a tamu lona lua. Lele mea la ala i funa to e sau Yesu e koe whaaola anganga pe a whai na whai a tamu na tātou whana nau ma mai le tangata o lai ola. Mai whai mai tala tuspa ia e whaapea foi ona tūsia na whaia a tamu le rua i tangata ma tangata ola. Le a matanga na whaia i e lea tua na whaia a tamu le tangata ola. Ia le a ka kuki whiola la anga ola a kam.
Ai o mai I foi mai, a ole a tamu muli muli, o le anganga faaola o ia, e sau e faaola le anganga. E sau e faaola le anganga. E sau e faaola le anganga. Ole fesili e ao ona tātou. Tātou o mua mua le amatanga o whea na oti o le ale mena tupu I le vā le atamu mua mua. Ma le atamu lona lua. Wa o le na sau le atamu mua mua na whaia o tangata na ola. Lana ola wha le anganga. Lana ola. Ai sau le atamu lona lua wa kau whaola. Fua mai o le anganga whaola o ia. Na sau e whaola anganga o tangata. Le ala le mena tupu I le vā lea. Tātou o sue. So se teimi lava e tātou te whaitau ai, tātou o le tusi o le amatanga, the history, po le tala anga o le mea na tupu. Amene. I tua le tusi a kenese, o lona mata upu e lua. Tātou o le whainga I le atua o le tangata. Fai mai le tala le tusi pa ia. I le whai upu e fitu. Kenese o lona mata upu e lua fai upu e fitu. Tusi o le amatanga, ia po le tala anga o le mea o le whainga o atamu. Lena tātou whai taua nei, na whai atamu o le tangata ola. Na whai o le tangata ola. Ai sau le atamu lona lua o le anganga whaola, which mean e yeile mea lau oti. La lai tau whaola. Fai mai la I o le kenese e lua, fai mai. O na whaia lea e Yehova le atu o le tangata I le efu, o le ele, ma ua mānawa iona po ngā Yisu o le mānawa ola, ona avea ai lea o le tangata ma tangata ola. O I e whaaliliu e le toa tele o tangata lātou te whaaliliu ina whaale tino le tuspa ia. Whai mai o le mānawa lea, o le ea lele, le ke mā ngā vai kokongu. Whai mai o le ea ranga ave e le atua. E le avea I le atua se anganga I le tangata, e le eise anganga I tono le tangata. E se I singi le nā, tali tonunga ma le nā o aonga. O to tonu I, o le mānawa le na mānawa e le atua I to tonu I, o le mānawa ola. E le o se ea, e mana tua mai foi, o le lalo langi le I le teimi lea, o le teimi lea le I pa u le tangata, o le fato a fai le tangata. E tino le langi la le tangata lea. E le wha le tino le tangata lea, e wha le anganga le tangata lea. Le tangata le na whai e le atua I le lalolangi, fo mai na mānawa I le mānawa ola, o na avea ai lea o le tangata ma tangata ola. O lai ola le tangata lea. Lea le wingo le tangata ola, o le mānawa le te mānawa le te mine, le la tatou woe vali. Ona, o le na tātou whaitau nei whai mai o le ātamu mua mua, o le atamu na whaia o le tangata ola, le tātou whaitau utu I sa o le lei. A le ebu tātou whaitau tu ngā whai o le tangata ola. Ai o le tangata lona lua, o le tangata na sau e whaaola, atamu lona lua, o le anganga whaaola o ia. Amene. Na whaia la I o le tangata ola. E o mat whai upus fumat fitu, tātou whaitau fo le whai upus fumat fitu o le tusi nga kenese. O le whaatonunga lea na ave lea tua ia atamu. Whai mai le whaatonunga lea tua na whaia atamu. A o le la au e loa ai le lei ma le leanga. Aua e te ai ai. Aua o le aso e te ai ai. E te oti ai lava. Whai mai o le aso lava e te ai ai. E te oti ai ai. I le aso le nā. Amene. Whai mai le tala e tusia kenese na whai e le atua a tamu o le tangata ola. E le o le ola la wha le tino lai tala noel tu spaia. E la tatou e wha mamla mama e mamla mai. Whai mai la ia. A o le la au e loa ai le lei ma le leanga. Whai mai aua e te ai ai. A wā o le aso e te ai ai. E te oti ai lava. Le aso e te ai ai. E te oti ai lava. Si kako akura le aso nga ai ai e vai le la au. Ma atamu. I le umar ke nese I luma atu. E utatou o tua le amatanga. Po o where mea oti e le tangata. Where mea oti e le tangata fua na sau Yesu tau whaola. Whai mai. Ona whai mai leo le ngata I le whawhine. Lua te le oti lava lo wha oso le ngata. Whai mai.
lua te le oti lava. A wā ua sila fia e lea tua, o le aso lua te ai ai, e popula ai o lua mata, ona avea ai lea o lua e peini atua, o loo i loa le lei ma le leanga. Ona va ai atu lea o le fafine i le la au e le lei lava pe a ai ai. Ma ua mātango fie mai, o le la au foi, e ao ngā e maua ai le poto, ona tango ai lea o ia i lona fua, ma ai ai, na ia avatu foi lana tane faatasi ma ia, na ai ai foi o ia. Mana tua le tala lea tua le na fai ei o le aso e te lua ai ai, e te lua feoti ai. Ai whai mai le tala le tuspa ia, ona pupula ai leo la ua mata, ua la iloa ua le lava lava i la ua, ona la fatu ai leo le lau o le mati, ua fai mo la ua titi. O lea tātou te whai tau atu ai i, ina ua ai leo vaenga le la au, e le i feoti le tino, ala lava na feola. La sa feola. Ai whai mai e eile mea lau tupu, o la ua pupula o la mata, e eile vaenga o la ua o la OTI. E le i oti la i le tino, ai ua oti le anganga. Ua oti le anganga, o le oti wha le anganga, ua separate po ua alu ese le anganga o le atua, mai le anganga o le tangata. Le mānawa lena tātou tala noa i ana nei, i luma i fo i le tusia. Le mānawa leo, te mana ia te oe te tango i mai tau, mai le upu mānawa. Ona whai mai le tuspa ia, ona whaia le Jehova le atua o le tangata i le efu o le ele, ma ua mānawa i ona ponga Isu o le mānawa ola. Ona avea ai leo le tangata matangata ola. O le ale mānawa le na mānawa e le atua i, whai mai isi o le ea. Ai whai mai le tala le tuspa i ana tātou whai tau ena nei, whai mai o Yesu o le atamulona lua, o le anganga whaaola ia. A o le tātou te su e whai tau o titua i le amatanga mai o lea, o le vaenga lea, wa iai le mea le ua tupu. O le ua oti, o le na aile au vaenga i, o la lava e ola le tino. Peitai, o laua iai le vaenga o i la tau lau oti. I le whainga e le atua o le tangata, na whai le atua le tangata, fo mai le tala tuspa ia, na ia whaia le tangata i lona whaatusa, o le whaatusa o le atua na ia whaia ai le tangata. Ina ua pa u le tangata, e o mai le mata upu e lima, Amen. Mana tua la oe lena whanau, lena ailoa e atamu ma ewa fo mai ua popula o la ua mata, e iei le vaenga o i la ua la uoti, e le ioti la i le tino, ai uoti wha le nganga. Na mafua ona le toi whaavavau na ola le tangata, ona ua whaasa e le atua na ai seisi le la au o le ola. Pau ana mafua anga wala, ina tato uoti le tino. Ona na tā ofi e le atua na batu le ke rupi wa tuu i le la au le ola. Auangi ko e yeise si ai ke ua ola pel tangata i le oti. O le ola le na e au noa ma se whaamangalonga. O le ata mai o le atua. Tā ofi lo e le atua le la au le ola. Auane ito e tango isa si te ua ola pel tangata. Paule nao le mafu anga wala ino tātou woti. Ono wa tātou le to e ai le la au le ola. Ai o le oti e le tangata i, whai mai le tala le tuspa ia, o le ua, o la ua pupula mato atamu. O le whaatusa la o le atua i le amatanga na whaia ai atamu. O le ua sui ina ua, usi tai atamu ma ewa i le ngata. I le anganga le na luatu, le angelu e la foi, le ngata le na luatu wha se ewa ma atamu, ua usi tai ma ua muli e na ia atamu ma ewa. Ua muli le ngata na, le anganga le na. Whai mai la i o le tuse kenese, whai mai na ola atamu i tausanga e tasi le se lauma le tolunga folu, whai mai ona whanaua lea e ia o lona atalii e fōlinga ia te ia. O le toa sāma le ina uanga sala le tangata,
o le faatusa o le atua e le o to iei le faatusa o le atua le tangata. O tangata uma na whana nau mai a atamu e o mai a te oe le te mai mua mai. Mahau, na tātou whana nau uma mai a i le faatusa o atamu. Le whai mai le tala le tuspa ia, o na whanaua le e ia o lona atalii e fōlinga i a te ia ma faatusa iai, ma ua whaingoa e ia lona ingoa o setu. E le i toe whanau mai se faatusa o le atua, pau le faatusa lai whanau mai o le faatusa o atamu. O le a, o lai ua whanau mai lea lai tātou watu tu se Efeso. O le ala le tangata lea. Mana tua o tau atamu lai ola i lalo le whaasalanga le atua le taimi lea. Whai e le atua e te aima lea. E te aima lea fu e whanau ma le ti ngā i ai. O la ua whanau ma le tangata whai maila i o le tusi ale Efeso. Lona mata upo e lua whai upo e tolu whai mai. O i tātou fo'i na mio whaatasi i tātou umalava ma i lātou wana mua a mata mai lava ia atamu whai mai. Ina ua tātou no nofo i tu ina nau o tātou tino, na whaia fo'i e i tātou o mea na loto i ai le tino a toa ma le mawhauwhau whai mai, na whanau mai fo'i i tātou o le whanaunga a le to asā whaapei o isi a toa fo'i. Na tātou whananau uma mai lava i le whaatuso atamu o lai tātou te whananau mai i le toas i le afoi. I le whanaunga le toasā. Amen, umau mai. Lai tātou te, lai la vea i tātou, la vea kukusa le le alo whanau mai. Ma le whanau a setu na whanau ai. Na whanau mai, e le o whanau mai o se tangata o atoa i luma o le atua, na tātou whanau uma mai i le whanaunga le toa sā. O ai, o tangata ua separate ma le atua. O tangata walu ese ai le anganga o le atua. O le mea le na e tā ua i totonu o le tuspa ia, e tā ua le tuspa ia o le oti wha le anganga spiritual death. Whai mai la i o le tusi lena tātou whai tau ai, whai mai o le ātamu lona lua, o le anganga whaaola. Na sau Yesu e whaaola le anganga o le tangata. Lena tātou whai tau nei whai mai o le tusi ia ātamu. O le mana vaola na whai ai e le atua. Ina ua sau Yesu i le tusi a Ioane. Ioane lona mata upu e. E lua se fulu. O ina sau ai Yesu lunga atu lena tātou iai lena whai atua Yesu ia Maria au e te tango mai a te au au tele i alu i lo utama. Halu lo Yesu i lona tama. Alu Yesu lunga lona tama to e fo'i mai. Whai mai lola i rwhai upusfumara i wa tātou whai tau ai. Mea mua lea Yesu na whai. Ina ua fo'i mai Yesu mai le tuunga mau, fo'i mai lona tama, o le mea mua le na whai e Yesu. Whai mai, ua o i le afi o le urua i aso lea o le vai sāpati, ua punitia whai to toa o le mea na poto ai le au soo, ona o le fefe ia iutaia. Ua maliu atu Yesu, ua tu i to tonu, ona fetala i atu lea o ia i ate i lato, ia o tau manuia. O le na ruatu Yesu le potu o lai la lafi ko kongol poko lo kwa Yesu oso totonu ho le peye ngimo ko kongole o le fale la to Yesu tu le onga totonu o le fale fa i auto manuia fa mai la ia o ia feta la ia tu le mea ona fa ali atu le ia te ila to ona lima malona i tu ona oli ai le au so ina wala to va ai atu ile li. Ona toi feta lai atu leo Yesu ia te ilatou, ia o tou manuia, whaapei ona awina mai o au ele tama, e whaapea foi ona o awina atu o tou. Amene. O le whai upulos fruma lua la, le whai upito isiri ona tāua, le mānava lena, le sa mānava i le atua ia atamu ma eva. Le na oti i atamu ma eva. Whai mai le tala le tuspa i mea mua le na whai e Yesu. Whai mai, ua ia feta lai atu lea mea,
ona manava atu lea o ia, ona manava atu lea o ia, ma whaape atu ia te ilatou, ia outou talia lea nganga pa ia. Lea nganga lena manava e lea tua i le whenga ingo tuwai ia i le whaingo atamu, lena hoti ei atamu ina ua la aide la auaru ese lea nganga o lea tua, o lea ua toe manava i Yesu i to tonu i lana au soo, o ina iai le mea ta o le first born again i to tonu le tuspa ia. O le whanau fauina mua mua le i to tonu o le tuspa ia. Ina ua toe manava i Yesu lea nganga i tangata. Ua toe manava ma whaape atu i outou talia lea nganga pa ia. O Yesu la, o le oti wha lea nganga la, o i le ala ina tata i le tātou mata upu. I le tāu o le vaenga leo lo malama i le oti wha lea nganga. Ona a whai ai te i oti lo tino. Ai le i whanau lo nganga. O lala e te oti i le toa sao le atua. E tu sa lava po le ale le leio au ngā luenga na whai mau mea na whai. A whai e le i whanau lo nganga, pe e te le i maua lea nganga pa ia o lea tua. E te oti, o lai te oti le toa sao lea tua. Ona e whai mai le tana le tuspa ia, ua tātou whananau uma mai le toa sao lea tua, le whaatuso atamu, le whaatuso lai oti wha lea nganga. O la e ola le tino, peitai, o lai separate lo nganga, ma lea nganga o lea tua. E whaingoa ina le tuspa ia i totonu le tusia Ioane, i le tala noanga le tasi o whaia ongo tuspa ia ma Yesu, e ngoi a Nikotemo. Whai mai le tala a Yesu, whai mai, ua tali atu Yesu, ua whaape atu ia te ia. E moni o te whai atu ia te oe, a le toe whanau le tangata. Le ale wingo le tala a Yesu, a le toe whanau. Le waa matana tātou i loa le winga. Ale na whai mai na tātou whananau uma mai ai le toa sao le atua. Na tātou whananau mua lai le tino, o lai tātou te whanau mai, o lai oti o tātou wanganga. O lai whanau mai tātou le toa sao le atua. Right? O lai tātou te whananau, whai mai la i o tala Yesu, whai mai a le toi whanau le tangata. Whai mai la ia, e le mawhai ona i loa e ia le malo le atua. Ua whai mai ni ko te mo ia te ia. E mawhai ea whapewhia o na whanau o le tangata ua toe ina. E mawhai ea o na toe ofi le manawa o lona tina. E whanau mai ai. Ua tali atu Yesu, e moni o te whai atu ia te oe. A whai e le toe whanau se tasi i le vai. Male anganga. E le mawhai o na sao o ia i le malo o le atua. A whai e le mawhai o na toe whanau o ia i le vai, ma le anganga, e le sao o ia i le malo o le atua. O le ale winga whanau i le vai, ma le anganga. Tu te iloa, o le mānei o le tuspa ia, e whaamatala e le tuspa ia i le tuspa ia. Fato a umana whaamatala i Yesu le whanau i le vai ma le anganga, to e alu Yesu whaamalamalama i lalo ifo. Whai mai, o le ua whanau mai i la le tino, le tātou whanau le na whanau mai le tino, le whanau le na whanau ai setu ia a tamu fo mai o le a whaatuso Yesu, whanau le na i le tino. O le whanau i le vai, o le whanau le i le tino, a ho i na whanau le whawhine, e alu lo na vai mua. E whaingoa ina lai le tuspa ia le whanau i le vai, o lai te whanau i le tino, na ua toi whaamatala i Yesu i lalo ifo. Foi mai la ia, foi mai, o le ua whanau mai i la le tino, o le tino lea. O le ua whanau mai foi i la le anganga, o le anganga lea. Na tātou whananau mua la, na tātou whananau mai le whaatusa o atamu, po o le na whanau i foi setu. Ile image o atamu, lai tano orkene se 5 foi upo tolu. Le na utango whaali atu.
o le whaatusa le nā, whai mai le tusi a Efeso e, lua whai upo e tolu, whai mai wa tātou whana nau uma mai le toa sā o le atua. O lae tātou te whana nau uma mai ia, o lae le ia, o lae oti au tātou wanganga. La lae tātou te iai pei le toa sā, o ila le mea lai ona tāua, le tāla inga o le tāla lelei. O le tau mawhai e tāla i le tāla lelei, ina ia mawhai ona whanau fōwina le anganga. O leo wa umona toe mānawa i Yesu le mānawa ola i le tangata. O leo wa umona toe tango i Yesu toe mānawa le mānawa ola o le anganga o le atua. Ina ia mawhai ona whanau wina ai o tātou tangata, ma whanau ai o tātou wanganga. E pei o le ata atoa leo le taatianga o le tala lelei. O le toe sau o Yesu e whaaola lo wanganga. Toe sau Yesu ina ia mawhai ona mau e oe le ola e whaavavau. I tua le mua Ioane 5. Amene. Tatou amata. Whai tau mat whai upa se fulu. Whai mai. O le whaatua i le alo le atua. Ua to tonu ia te ia le moli mau. O le tari tonu i le atua, ua ia whaia o ia mapepelo. A wae le i tari tonu ia i le mau na moli mau mai ai le atua i lona lava alo. O le nei fo i le mau. Ua fo ina mai e le atua ia te i tātou le ola e whaavavau. O le ola lava lea ua i lona alo. O le ola laua i lona alo. O le o ia te ia le alo, o ia te ia le ola. O le o ia te ia le alo o le atua, e le o ia te ia le ola. A whai e le o ia te o le ola, o le oti la. O le oti. O le oti. I to tonu o le awa ongal tuspa ia no o pa ia i le. Tātou mata upulu vai asole na te nei, ia ai le i. O te le i whaamatala ina te le ia pele i o i fo ise le loto se tala noa. Whai mai le tala le tuspa ia i. Tusia whaalinga i ono. Whai mai ona ova aia lea whaauta o le solo whanua sa masama. Ma lea ti e ai. O lona ingoa o oti. Ua muli atu fo ise oli ia te ia. Ua avatu fo ia te ila ua le pule fasioti. I lona whao vaenga o le lalolangi i le pelu, ma le onge ma le oti atoa mamanu fe ai o le vao. O le whaamatala ina e le tuspa i le tusia whaalinga, whai mai o oti o lai le sol whanua sama, o lai ti e ai lunga oti. E fōlinga e whaatusa e le tuspa i oti o se tangata. E pei o te, le lau whaonga ina le upu, it's a place. O le no foanga. Pei fo i lao le oti le la ua le vali toe fo i tue tala noa, pa se i vali atu le ata le i manino so ani meo le anganga o le atua. Mantua o mea nei o mea wha le anganga, le tau mwhai wha matala i le ngangana tātou i le tino. Amene, wha mai le tala le tuspa ia, o le tangata la i lunga o le solo whanua, o lona ingoa o oti. A la fo i aluatu i tua ma se oli. Wha mai le isi wha li winga, I think Amplify version, So I look, and behold, a ashy pale horse, black and blue, as if made by bruising, and its rider's name was Death, and Hate, the realm of the dead. Tusa o se oli, o le afoi, o le no foanga leo tangata o lai feoti, le tātou tanua tātou mtaha upule na umatu. O oti, o le no foanga le o tangata ia, le ae ola tangata ia, pe ono whai atu le a tātou te whiola, a lai tātou te totonu oti. Pe a whai tātou te leo i totonu o ke riso. O oti lama se oli, whai mai le tala le tuspa ia i le aso le whaamasinonga, whai mai e umal whaamasinonga o na tongi whaatasi la ia o se oli, ma oti i totonu o le lepa afi e whaavavau. O lele i whai al whaamasinonga. Ai ono foanga ia o oti, ma se oli, wha mai e tongi umai to tonu lea, o le pafi. O oti lai le tusia Efeso, ki tatu e tasi e tua i. Amene. Efeso e lua.
Whai mai, o outou fo I lava o e na oti. O outou fo I lava o e na oti. Whai mai, I a mio leanga manga sala, na outou sa vavali ai ana mua e tusa ma le tua le nei lalo langi, e tusa ma le tai o le au whaipule I le vani monimo o le anganga lea, o loo matuanga lue nei I e ua whaalongo ngata. O le anganga lea, o loo ngā lue nei I whameo o le tai o le au whaipule, o ai le anganga lea. Le anganga lea I le amatanga ia atamu ma Eva. Le nā lua e whaasese Eva ma atamu le amatanga. Le na usita iai atamu ma Eva. O ina na oti ai, na muli mai ai na le tangata mai na muli mai ai le tangata ina I le anganga lea. Le anganga la leo le anganga o loo ngā lue I tua tangata na, the sons of disobedience. O aina mua disobey, atamu ma Eva. O le anganga la na ngā lue I tua atamu ma Eva, e o mai le teimi nei, tātou te whana nau mai ai le whaatusa le nā, ma le anganga la tātou te muli ai. Tātou te whana nau mai a, lai tātou te oti wha le anganga, o lai tātou te tonu o le tangata le oti le, tala no eltus pa ia pole no fuanga le oti le, whameltus ia whaalinga, o le sor whanua lai lunga le tangata I ngoi a oti. O te whaatusa ina la ma o whaonga ina le oti, it's a place fa pena fo Yesu o ia o le tangata, but it's also e peo se no fuanga. Ma tua fo I le tala le fa metal tu spa I o le fata o Abraham bosom. For me o le fata o Abraham, it's a place, paradise. Tu sala o le no fuanga, fa pena fo I la Yesu o tātou lai tala no tu spa ia in Christ. O tātou wai la o le tātou te tonu o Keriso, e peo se no fuanga, it's like a hotel. In a spiritual realm. E whainga tā I na whaamatala I le tino, ai I le anganga, e peo se awala na o nei illustration e tamo whai e whaamatala I nai. A o la I na oti o tātou umalawa wo oti I a Keriso in Christ, whamatala tu spa I o lātou talia Yesu, le alo wa te lātou le ola whaamau, o tātou umai to tonu le hotel Jesus, whaingoa le hotel Jesus, tātou te o umai le ola e whaavavau, ma tātou sauwhanga umai le mālo le atua. Ai o ai lava na oti na te le italia ina le atalii. Tu sa lava pena e whai ngā ruenga le lei, ma e whaia ni ngā ruenga le lei. O nana e whanau lalo le toa sā o le atua, whai mai le tusia, whai mai le upar tuspa ia, whai mai le whetalai ngā Yesu o a unei o le ala upumoni ma le ola, e le ai lava se tasi e sao atu I le tama, pe ale e sao, pe ale ui atu ia te ia. E le lava se tasi e sao atu I le tama, pe ale ui atu ia te ia. O Yesu la, o ia o le ala na tātou whananau umai le toa sā o le atua, o na tātou whananau mai le whaatuso a tamu. I te tonu o le Ioane lo na mata upo e 5, foi upo e 2 fulma le wha. Whai mai le tala le tuspa ia e moni o te whai atu ia te outou, o le whaalongo mai I la upu matali tonu ia te ia na awina mai au, ua ia te ia le ola e whaavavau. E ola e whaavau fo mai, e le o foi ina whaasalaina o ia, a ua o atu ia I le ola, sa I le oti. Fo mai, o la ua o I le ola, ai sa I le oti lona winga, o la nai o ia oti. La sa iko kongo la ukama, ho I le ki e lungo sol fangua. E mawhai lava la o tangata uma o tangata o lou a inga o le tau e kālesia tangata whiola uma le lalo langi. A whai la tau te le italia ina Yesu, I le teimi nei o laito tonu oti. Now, o le mea lea la ina la unga re tala le lei, ina ia ave ese mai tangata laito tonu oti, e au mai I le ola. Hotel Jesus. Ina ia o le teimea e o mai ai o lātou umalava laito tonu ola, to tonu o Yesu, lātou te sao whanga umale mālo le atua, whai maina ia sau e whaaola le anganga, ma mānava ola I to tonu o tangata. Amen. O lea laua e tau maua mai le whaamatala ina tungo, o nai vala ia o le whaamatala ina o le ola, ma le oti,
o la oti le o tātou o tala noi le oti faaleagaga e ao I so o se kerusiano fo mai awa ua whaapea lava na alofa mai o le atua I le lalolangi wa ia au mai ilo na alo pele to atasi ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia a ia maua le ola e whaavavau ina ua paule ti Apollo na tango le atua tongi e se mai mai le langi ai le I whaia le whaamasinonga o lea la iai le aso I le luma nai e whaia I le atua le whaamasinonga o inala e o uma e tangata whioti whaaleanganga e o uma I lea I le toa sao le atua. A o nei na whaia le whaamasinonga o le atua o nei le I whaia le whaamasinonga o le ti Apollo e o matemi nei e le I whaia le whaamasinonga o e whioti. Le fato a whai o lea lauanga lue mai le anganga o le atua e la vea I le tangata I lona alofa e ala ia Yesu e ave ese mai mai lona toa sa. Awane e misia le tātou mata upu le aso lua. O le a tātou woa I loitua. Tātou te va ai lea, I le amatanga mai o le mea na sauai, sa ia ho mai le whaamasinonga. O le lava tātou te tala noa le whaamatala ino se oli. O le tele I o isi vahenga e ao no tātou iloa. Ine I o tātou appreciating le whaaolatanga na whaia e le atua. E ala ia Yesu Keriso. Tasi lava lo wa noa e te, ma le ala e te moa I le ola e whaavamau. Talia Yesu, ma whaina e ola a nā lava e te oti whaaleanganga. Whaaola ina nei lo wanganga. Talia Yesu au mai le anganga ma e talia le mana vaola o le anganga pa ia I te tonu ia te oi. O Yesu o le mea alofa lea le atua I le lalolangi. A o le anganga pa ia o le mea alofa lea le atua ia te ilatou o e na talia Yesu ma whaatua tua ia te ia o le anganga pa ia o le anganga o le ola. A whai te fia talia le anganga pa ia, ma talia le mea alofa le atua, e ala I le ola e whaavavau ia Yesu Keriso fo mai o le wa iai le alo wa iai le ola. Le ola e whaavavau. Te manao ia te oi te whaataita I mai upor te taro le rei, te talia ai Yesu e avea mali I ma whaaola I lo wola ma lo soifua. Amene, e whaapeona whaaola ina I lo wanganga, ma tā lai fo I le tala le lei I o uso a inga matua whaafine, e ave ese mai le no fuanga oti. Aia whaapeono lātou moa le ola ia Keriso. A e whiatalia Yesu a vea mali im whaola whaataitai mai upo te talo le nei le tuolo mātou te mā. Whaalongo I lau upu le nei a fiafi. Wa o I loa, ma ua o tali tonu, o au o le tangata o oti whaaleanganga. O au o le tangata angasala, o au o le tangata na whanau mai lo to saa. O au o le tangata na whanau o lo o whaapeona iai le oti lo le tangata. Ai ua o fili le nei tu la. O te talia ina ai lo walo pele o Yesu Keriso. O le na maliu I lungo le sātauro mo au angasala. Ua o fili le nei a fiafi. E a vea ai Yesu Keriso mo ua lii mo whaaola. Le atua, I le toto Yesu Keriso, o te tatalo ai e whaamama ma whaamangalo ina ai, hauanga sala uma. A fio mai o Yesu, e te nofo tupu, I lo unei ola. A wana e whetalai lau upu. A tali tonu I lo unei loto, e o mai ai le amio tonu. Ta utino I lo ngutu, e o mai ai le ola. Wa o tali tonu I lo loto, wa e whaatuina mai Yesu mai na ye ua oti, wa manu malo I le oti, mo au. Wa o tau tino fo I lo ngutu, o ia o lo walii ma lo whaola. Ono le suafo o Yesu Keriso, wa wole ma wala awa tuwai nei. Amene ma amene. Mi ia le atua, pe a whai wa e whai ale nā te talo le whaatua tua, te talo wa e tu ina atu wailo tangata, ia e meise foi, whanau wailo tangata, ina ia e alu ese mai, ia oti, e oti lavala le tino ono le angasala. Amene. A e ola le anganga ono Keriso. Ona whaatuwina mai la I o tātou tangata I le tino e le palapea, I le alofo le atua, I le aso le ali. Whamanuia le atua ia te oe, e meise lo a inga, tau mawhai e tala noa matau Keriso I seisi. Ma aitanga tō lo a inga e whailoa I ai Keriso, aua ni tu ua le ava noa e alu.
A o whaanga solo le tātou mata upo le whaamatalaina o se oli. E le o se whaamatalaina e whaafewhei seisi. A ia e iloa le mea na lawe ia mai ei oe le atua. Ia tupu le matau ia te oe. Ai mese lo nau e tā lai ke riso i o uso tua whaafine ma lo ainga. Whaamanuia tele le atua ia te o tau Samoa, whaamanuia fo i le atua, tātou wheiloa i le afiafio le asolua, e le tātou pai postari. Amor te minei, manu tele ina whaasausaumo se tātou watuno o whaasoi fuaia.
e mauni le